Halo teman-teman semuanya, siang ini aku berada di Bandara Internasional Sultan Hasanuddin yang ada di Makassar. Dan siang ini aku akan terbang menuju Yogyakarta International Airport yang ada di Kulon Progo. Terbang ke Jogja, saya menggunakan Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan SJ712. Setelah melewati security check, kita langsung masuk ke gate 1 Bandara Sultan Hasanuddin di Makassar. Baru saja ada pengumuman penumpang pesawat Sriwijaya Air tujuan ke Jogja dipersilahkan masuk ke gate 1.
Sayang sekali hari ini landing di runway 11 yang view-nya langsung menghadap ke bandara. Jadi nggak dapat view laut deh.
Itu dia pengalamanku naik Sriwijaya Air dari Makassar ke Yogyakarta. Dan jangan lupa beri like, share, komen, dan pastinya subscribe.